Ramazan, Ramazan, hoş geldin Ramazan. Ораза берекеге себеп. Ораза жүректерді тазартады. Ораза мінез құлықтарды жақсартады. Ораза адамдардың мейірімін арттырады. Ораза нығметтердің қадірін сездіреді. Ораза адам баласын нәпсін тәрбиелейді. Ораза тозақ отынан қалқан. Ораза күнәларымыздың кешірілуіне себеп. Ораза сабырлыққа шақырады. Ораза жаман сөздерден тыяды. Ораза денсаулықты жақсартады. Ендіше сіз де ораза ұстаңыз. Бір Алладан сауабын күтіп, бір Алланың ризашылығы үшін ұстаңыз. Оразаның сауабы шексіз. Оның қарымын тек қана бір Алла Тағала ғана береді. Олай болса, сауаптан құр қалмаңыз. Сіз де ораза ұстаңыз. Қош келдің Рамазан.